Le mot Dioula ne vient pas du soninké. Dans les langues mandingues, commerçant se dit Jagokela, ce n'est pas Dioula. Ce sont deux mots, deux langues, deux réalités différentes. Dioula signifie Andioula, provenance de la racine. Comme les noms Dioula et Wangara sont des noms prestigieux que nos ancêtres ont étoffés par leur réputation, certains groupes ont tenté de s'y rattacher pour bénéficier du même gage de confiance. Mais l'histoire ne se réécrit pas par convenance. Nous n'avons pas la même cosmogonie pré-islamique, ni la même spiritualité pré-islamique. Nous n'avons jamais prétendu venir d'Égypte ou d'Assouan. Nous n'avons pas le même folklore, ni les mêmes rites. Le Bofé, le Kouroubi, le Sakraboutou sont les nôtres. Pas des rites venus du Diafounou lointain. Et voici l'argument qui clôt le débat. Lorsque les Dioulas se sont installés à Waraniéné, Kaniéné ou Gominasso, des villes agricoles et artisanales qu'ils ont eux-mêmes fondées, ils n'ont trouvé personne, ils n'ont pas conservé une langue soninké. Parce que le soninké n'a jamais été leur langue. Un peuple emporte sa langue quand il se déplace. On ne perd pas sa langue dans une ville qu'on a soi-même fondée. Ça n'a aucun sens. Oui, on trouve aujourd'hui chez les Dioulas des patronymes que certains considèrent comme soninké. Mais des soninké portent aussi des noms purement mandingues, comme Samaké, Traoré, Koulibaly, Koné ou Keta, et des noms peuls, comme Sidibé, Diakité et Diallo. Est-ce que ça fait de tous les soninké des descendants de mandingues ou de peuls? Non. Est-ce que les gens remettent en cause la souche soninké de l'ethnie? Non. Il faut sortir de cette logique simpliste. Et surtout, aucun des groupes dont vous revendiquez la paternité ne s'est jamais réclamé des soninké, ni leurs historiens, ni leurs écrits, ni leurs traditions orales, ni eux-mêmes. Ce n'est pas de l'histoire, c'est une projection. Tout le monde parle des Dioulas, tout le monde essaye de tracer l'origine des Dioulas, sauf les Dioulas. Nation Dioula, reprenez le contrôle de votre narratif. Se taire, c'est laisser d'autres raconter son histoire.